Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Ejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Nilip Rongsar Amei ningkan sek ameipi ingdeng throk mesen pen pachun pon. Semsing Tokbi ahem ingnam ingdar ketengkheng ajok soksang lapen hem hormu hotar kan ahokdun. Dairy Soron Terang Orang arat atum pen tangka chirung pensi lang ateng asai kacheklem pon. APHLC atum pen Samelangso along mei kepaman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Nilip ahavar Karbi Rongsar Amei atum pen aningkanvang semi ningkan isi kameipi paman pon bom ason thakthaksi pini Vosik niphai krepho arni semi Koilamati ahiti asai hem along semi ingdeng throk Nilip ahavar Karbi Rongsar Amei ningkan isi kameipi paman pon. Adap porphai throksi aporsi a chairman rong asar Bidu Bey arideng pensi Nilip ahavar rong asar amei alamai ingthur pon. Sardon chingrum lonang khei longri lapen ke jutang kangthur aphan pu athepi an pensi mei pangcheng ponlo. Laso amei along non kevangsi lang arni ke rong rup along koson pensi kepachingthur pon thekji ma lapen kopi koson amu keklem ponsi rong rup ta kachingthur dun thekji ma lapen ke rong asar atum aphan manpeng pipon nangji. Penang an atum ke manpeng pipon pedet iktik. Lasi rong along kachari pon rong asar atum an aphan ke manpeng pipon vek nangji pusi labangso amei along semi chethan chimum pon. Lapen Nilip ahavar along 2024 pen 2026 an apharman akimi arpu kachepek ponthu meiphu Raj Teron, chunbang Vophong asar, rap ameiphu Borson Ingti, Poisa Ingti, rap achunbang Divison Teron, Vophong Teron, dihin ribang Anando Ingti, sai hem achunbang Hunsing Hanse atum aphan arpu pek ponsi labangso amei mesen pen pachun pon. Laso along nangtum kopi asai mate kopi kachingvai ponlo, laso athak rat aphan pini. To, lalo, nelitum pini pen ningkan throksi aphrang pen lo, nelitum rong asar atum ke lasi nelitum aningkanvang sitame Nilip ahavar rong asar amei ke pado ponbom lasi pining aningkan abang ke ingdeng throk kechok abang ladak Koilamati alongsi nelitum bi ponlo. Lasi pini labangso amei along ke lasonlo nelitum kenangsot ne abang ke rong rup kachari aron lahai ta chethan chimum ponlo. Lapen arpu kachelar amei ta pado ponlo. La arpu ta jitu aphrang pen non pen ningkan throksi ne aphrang pen keklem atum abang ke kisuman ajahak atum ke dolo, ajahak atum ke kimi si cheponlo. Lasi non kevangji ansose Karbi rong asar amei Nilip ahavar pen ta ansose kepangtang pon thekji aphansi nelitum labangso amei abang ke kenangsot ne abang bi pon. Arpu kimi kachelar along non arpu kimi kebak pon meiphu lapen chunbang komat atum aphan tong pini amen pachini-ikji ma? O lalo non abang ke nelitum Nilip ahavar Karbi rong asar amei nelitum aphan nangkeja ponji abang ke meiphu abang ke dak Koilamati Raj Teron aphansi nelitum chingvai asai pen alangliphansi pek ponlo. Lapen chunbang abang ke nelitum ladak, mane nelitum la arpu abang ta area tin si lasonsi kechethak pon lasi nelitum Koilamati lo, meiphu lo lapen la chunbang abang ke la Sukihola lasonsi area arpu abang ke nelitum hedi chimila-et nangji pu ajoine si ahavar tin along ta arpu abang chipi pon rep. Non kevangji rong asar amei atum keklem kedam pon nangji lahai kachingki kachethan pon kacheperai pon labangso aputhak rat aphan klardak pachiniji ma? To lalo nelitum non kevangji abang non aphrangsi nelitum non keklem bom abang ke mohet ta ilitum aphan ethanlo, nelitum rong asar atum keklem bom nelitum KSA atum aphan isivet pangrumji aphansi non amat ke isi la aphrangsi abang ke la nelitum klem ponlo lapen nelitum rong asar, Nilip rong asar amei atum abang ke lalo non kevangji non nelitum jutang jubat pen danglo rong rup kachingthurji lapen pirthe ason son akesung keboi pen anta me kejok pensi atovar kelong me lahai hai alamsi nelitum chingki chethan pon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlo pon B Vopi Tokbi arong along ajo jirlo porphai hini apor malom ingnam ingnar todam paksi tengkheng damlo. Lapen ke Semsing Tokbi ahem along habit ingnar ketengkheng dam ajok pensi ahem ansa phalangno tekang-etlo. Lapen ke Semsing Tokbi atum ningkan isi kechoji aphan asok asang an semi habit ingnar atum chotekangsi phalangno tekang-etlo. Ingnam ingnar atum pen Semsing Tokbi ahem ketengkheng nam pen hem kepahalangno ahut sitame kopai kemesen ajok pensi inut ta areng hu kesudun abang avelang. Kedamtang Aru niphai 24 arni langroi along lang kethepik ajok pensi lang ketengtang alongle an sitame chingrai dunlaplo. Laso ajok pen Daihri Soron Terang arong arat atum pen ke sai chetukiji mate hidi along sok kachedi aphan sitame lang keve pen kesung dokoklo. Laso aputhak sitame Soron Terang arong arat atum pen sitame Irrigation Department atum aphan kachiningri alo sitame chojok damlo. Lapen ke BJP a-leader lapen EM Richard Tokbi atum aphan sitame bata patai chingki lapen chiningri damlo. Bonsitame kedamtang MP kilik ahut labangso havar along pen BJP atum kerem dundet ajok pensi labangso kesung aputhak sitame ardi piponpedet asonsi nangmandetlo. Sai jokje pen Soron Terang arat atum pen edon along tangka 1000 chirung ponsi puthot labangso lang keteng asai sitame cheklem ponthulo. Neli ladak Songrong arong along, mate labangso alang ateng along, rat pen hoi pen chingvai, chingsai lang langlo. Jasemet ke nelitum ke kheti, barikha ho kheti jongsi ave, lang ave, tangte itum kheti ta klem thekthe lapen itum ningklem ningthe ho, kangchir kang-et ketora do. Lapusi non along ke hormu tar dorso pen ajoksi nelitum abang ke rat pen, mate sorkar ahin pen rap te pusi neli ahin pen ta chiningri dunlo. Mane kachinghon EM Richard Tokbi aphan tame neli ahin pen alangliphan nangrap vek tha pusi neli ta chiningri dun. Athe mane rong leader atum aphan tame inut banghini mate neli sitame chipu dunlo. Sitame atangka poisa hang re chot ke ale ave, vote nangkepipe si poisa hang re kechokche pu asonsi nangpu do. Sitame nelitum ke kechepaduk dun tang, nelitum ke keklem un-e kali. Sar along kadokave anta nelitum ke kepangthang kepangthang meyang de abang lo. Sitame nelitum abang ke lason abang nangpu bedet te. Nelitum neli aphrang anta thanlo, monit chelang peme peme nangji. Sitame neli thanlo. Ilitum ke hai nangji, ke bande ilitum lo mesen nangji pulotangte. Thevang api ason tame first division chepadamji pulotangte mesen nangji. Pusi neli leadership along ta pu. Sitame neli lam abang ke arjudetlo. Neli lam chekokdetlo, non abang ke thevang api ason tame remdetlo. Laso apotsi neli leadership atum ning o. La rong along a-leader atum aphan ta nangtum birta pilo ma? Ya, pilo. Mana? Pilo sitame rong a-leader atum lasonsi thaklo. Kedamtang MP election a-result kehingno pen apotsi alangtum abang nangjapon haihedetpo. Tangte nangtum labangso lapu nathulang ke-en abang nangtum don ko-an arat dolo? Nelitum ladak ini lapu non nelitum ladak ini apoisa kechirung ateng pen nelitum che-calculate ke nelitum don 36. Lason le he. Lasi labangso aputhak sitame Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi pen kopine scheme dengponra prapjin labangso asai nangklem pipon vek tha, ase non sai chithi apor nanglitanglo. Lasi labangso alangteng jongsi selam le ponpe pulotangte nelitum labangso havar atum ke sai chotiji aphan kesung dokokpo. Lasi ajat scheme pen sitame labangso scheme nangdengpira prapjin pen labangso ahavar sai nangklem pipon vek tha pusi labangso havar arat atum pen EM Richard Tokbi aphan chiningri pon. Ahin pen ako la nerap asonte, mate la department along ta nelitum damlo, ladak ke aban scheme. Ladak ke aban scheme apot ave, ladak ke non ke central pensi klemponji ta klemponpo pusi nangthak rong ke. Ladak nelitum alongsi dolo, department amonit ta longle as. Tangte nangtum ahin pen non abang EM aphan ma kopilo pu ke? EM nangrap asonte me-ong chot pu ya le he, athema nelitum keklem dam siksak pik apotsi nelitum ako la non teng chot lapu kali, nelitum la alur abang nelitum cement chirungsi nelitum ako vit thuthe li abang de laso ke longle kimi lang tema. Lasi la longle hai langpon-eji. Tangka maha kedorde dolang. Oh, tangka maha kedorde dolang nelitum. Non hetjong kedamtang MP kilik along sitame APHLC atum remdundet puvoiphit sitame penang an MAC constituency along ke APHLC atumsi haiponlo. Lasonsi Samelangso along pen sitame APHLC atum pen ongdung avote pen longponlo. Lasi MP kilik ahut remdundet puvoiphit sitame non kevang selang MLA lapen MAC kilik along ke APHLC atum kechepahaidun thekji aphansi APHLC atum keklem kedam pangcheng pon tanglo. Lasonsi Samelangso ahavar along pen APHLC aphan ning chethe arat atum pen sitame Samelangso along sitame mic ingti pon pangcheng pon tanglo. APHLC Korkanthi amaiphu Korkat Killing pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen APHLC amaiphu retired IAS J I Kathar, chunbang Sikari Rongphar, Organizing Secretary Khorsing Timung, Suren Kramsa lapen ke ke-ongdung APHLC aphan ning chethe arat atum chetongdun. Korkanthi MAC constituency a CC committee atum pen jalinsi pini dak nelitum celebration dolo. Nelitum MP le kadokave pen pangrumpet amat, a constituency isi pangrumpet amat haidunde chot seta dak Korkanthi nelitum haidetlo, lapen kadokave long 11 a constituency nelitum haidetlo, MAC a constituency. Lasi nelitum ning aronglo, athema rat atum non ke chinibomlo, amethang akhei do nangji, amethang alongri do nangji pu abang ke ilitum inglong arat atum an, Karbi, Dimasa, Garo, Naga, Khasi, Shyam, Kuki atum anta, Thadou, Hmar atum anta, Dimasa atum anta, Boro atum anta nangchinidunlo. Lapen apotsi nelitum hai-idetlo non batai. Lapen la mo aphi labangso a constituency along, la Diphu parliamentary constituency along kehai thu pemeji aphan, MLA anta kehai-etji aphan, town committee along anta kehai-etji aphan, lapen ke MAC along anta kehai-etji aphan nelitum kachesik ke lahelo. Inglong arat atum, Ohomia, Khilonjia, Adivasi atum anta amethang akhei pu alam abang chechini peme nangjilang. Bang keche atum ke chini peme abang ke. Amethang ron kachedan ke, ron pulote la election helo isi aron lo. Khei kacherai lapen longri kacherai aron lo pu hala keche atum an ke chini peme. Lasi Uttar Borbil isi example, udaharon ason lo. 111 angbong pen 998 Bongali atum BJP aphan joklap. Lason videt abang ke. Kedo-an Bongali atum BJP aphan aning dokde. Seta Bengal ke BJP aphan aning dokde. Dak ta aning dokde arlo pen ke. Seta tribal atum aphan kaperemji aphan alanglitum BJP aphansi arisim enlo. Lasi ilitum aphan nangperemlo. Laso alam Karbi atum kedo-an atum chini-et nangji. Hala BJP atum along vote pidun rong, Congress atum along vote pidun rong atum abang ke lake keche atum aphansi, Bongali Bihari atum aphansi rapdun thuronglo. Inglong arat atum aphan kaperem akamsi halatum klemdun thuronglo. Labangso alam alanglitum kachinine pen ajoksi klemdun pusi nelitum matha. Lasi kapachiniji aphan non nelitum APHLC pen ako klemthujilang. Lapen non isi theklonglo. MP election kejut arni pen India government website along peklanglo. MP election a result pu hadak ketok. Number 6, Diphu, ex autonomous district pusi ketok. Karbi Anglong ex autonomous district. Ex mane EX abang, ex. Lake former pulo, aphrang pulo, kedamtang abang pulo. Non ke, aben, MP aphan ke Amarsing Tisso pusi hadak toklo. Alam abang ke lahelo, itum BJP kehai loge loge arni pen amat la ilitum Karbi Anglong Autonomous Council abang ke non ke avedetlo, non Karbi Anglong Council anatlo kedo, autonomous pu kalilo. Autonomous avedetlo apot, non EM, CEM atum anta thangta kam klem un-elo alanglitum aning kehang pen ke. File anta non ha mini secretariat along ha Silchar si dampo. Haladak minister atum si file ta pe-pass po. Order ta hala minister atum si pipo. Non CEM, EM atum ke ajakong avelo. Pini penap mat ke doji lang. Menmen pathirik jok ke ingtan ke pu athak amat ke vivedetji latum. Poisa ta piji lang mene. Hemso nangpipo pu ta pulepo mene. Sakori ta nangpipo. Pen PGR, VGR along ta eviction po pu ta nangniji mene. Seta alanglitum kipu pu netum arjulonglo. La eviction ji te rat atum chekroidun nangji pu kadi keputhu. Rat atum ke kachekroidun ongsi langno daklo. Ako rat atum chekroidun nangji ma chekroidun dang nangne ma ke ro alo along ta tokti lake. Alo along pi pen eviction po lake. Assam Land Revenue Regulation along ketok ateng pensi klemji ke lake. Rat atum pen meeting do nangji pu hadak isi a-section along ta tokte lake. Alanglitum klem haihe. Athema alanglitum EM revenue ta ajakong avedetlo ke nonke keklemji ta. Minister revenue aphan order chiri dam nangpo ke nonke. Lasi alanglitum kaningje thaplo rat atum nangchekroidun nangji pu. Abinong ke hala Land and Revenue a minister a order kevanji aphan rat atum dampak tu pusi nangchoningri thulo alam abang ke. Chief Minister along dam nangji, Revenue Minister along dam nangji pu alam abang lo nonke. Lasi lake ning oi meme akam, lasi APHLC along kepipe atum, a vote kepipe atum anke, alanglitum akechokche pini chechini nangpo. Kardom. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.